Ngā luenga mata upo ilua se fuluonu, o le launga Paulo i lumo Efeso ma Akeripa. Ona fai mai leo Akeripa i ang Paulo. Fai talia oe ona e whaatonu mai i ang te oe. Ona whalolo atu le Paulo na lima, ma whaatoni na atu o ia. Le tupue Akeripa. O te manatu o te manuia ina a o whaatonu ina atu i a unei o luma i le nei aso. I mea uma ua molia ia ue i utaia. Ai mai se ua e sila fia i tu masuenga umalava o lo ia i utaia. O le mele o te aio i atu ai i ante o i e whafafonga mai i ante au ma le onusai. Ua iloe i utaia umala ua mio sa whaia talu ina o uititi. Ilo ulava nuu o Yerusalema talu ile amatanga. Walato ilo fo ia unei talu mai ana mua. Pe a fai ana fia moli mau mai i lanto. O le itu a inga e matua whainga tā. O lanta tau tapua inga sa o ia o le wharasaio. Ua fono tia nei fo ia u o na o le fatua tuanga na fola ina e le atua i o tātou tamaa. O loo wha moe ia i o tātou i tu a inga i se fulu ma le lua. Ma lātou au na ma le nau i le pō ma le au. Ina ia lātou maua. Le tūpue Akeripa. O na o le wha moe ua moli a ia ue i utaia. A whai ua toi whatu ina mai e le antua e ua oti. Se ale mea ua utau manatu ai e le mwhai o na talia o lea mea. O au nei foi. Na o manatu i fo e tusa o na o whaatu i ese o mea tele i le suafo Yesu le Nasareta. Sa o whai ai fo i Jerusalema. Na o moa fo i le pule mai le au whai taulanga sili. O na o puipuia le o le au pa ia e toa tele i fale puipui. Na whasi o tia fo i lantou. Ua o wha au popo i ai. Na o tau so o atu fo i ante i lantou i sunako o malava. Ma o tau ana watu ai, ia lato upuleanga ia Yesu. Na o whaavale malosi atu fo i ante i lato, ua o sa wa atu, ua o lava i a ai ese. O mea ia, le tupue, na o wanu atu ai i tamaseko ma le pule ma le fe au ma le au whaitaulanga sili. O le tūtonu o le la, na o ilo atu ai i le ala le malama ma i le langi. Ua sililo na pupula i le la. Ua pupula whaatali o li o mai i ante au mala mātou au malanga. Ua pā u i mātou u mai lalo i le ele. O na u whaalongo atu le i le si ufafonga ua whetalai mai i ante au ua whape mai i le upu e peru. Saulo. E se ale me ua e whaasawama iai i ante au. O le mea whaingata i ante oe ona e a i tui. Ona ofa i antu lea. Le li ie, o ai ea oe. Ona whetalai mai lea o ia. O a o Yesu wa e sa wa i ai. Ai tula ia i lunga o vai. A wa o le mea lea ua whaalia ia u i ante oe. Ia tofia o e whai ma au na mamori mau i mea wa e vaia. A toa ma mea e toi whaalia ia u i ante oe. Ma oula vea i ante oe ai le nei. A toa manu ese o te awina atu ai nei oe. E whaapupula i o lato mata. Ia liliu mai le pouli uli le malamalama. Mai le pule fo i e satani ia liliu i le antua. La tau te mawai le whaamangalo ino o angasala. Ma le tofi whaatasi ma i lantou ua whaapa ia ina i le whaatua i ante au. O le nei, le tūpue Akeripa. Na ou le aungata i le whaalinga mai le langi. A ua o mua i folafola atu i ante i lantou i Tamaseko. A toa mai Jerusalema. O na ole i le nuu malavo i utaia. A toa manu ese ina ia salamo i lantou. Maliliu mai i le antua, ma ia lantou whaiamio e tatau ma le salamo.
Ona o nei mea ua pue mai ai utaia ia te au I le malu malu. Malato utau mawhai o na fasioti ia te au. O lea fo ina mawai e au le fisoso ani mai le antua. O te tu mawai ua o ile nei aso. O loo moli mau tangata nuu mali. O te lefa ia tu se tasi mea na o ia mea ua ta umai le au perifeta mamose o le atau nuu. E ti ngale ke riso, e mua ito e tu mai o ia ie uoti. Ma fola fola I ele malama I le nuu nei atua manu esi. Ua whapeo na whaatonu ina atu o ia. Ua whai mai ai feso ma le leo tele. Pauloe, ua e valea. O le tele lau sua I tusi ua ave ai oe ma vale. A ua tali antu o ia. Leli ie feso. O te le valea. Au te tautala atu I upu moni ma le wha tauta. A waolo si la fia I le tupu nei mea o te tautala wha malosi atu nei iai. A wawa o wilo le lei ua le lilo se tasi mea o ia mea ia te ia. A wana le whaia wha lilo le nei mea. Le tupue a Keripa. Ua e tali tonu ea I le au profeta. Ua o wilo lava ua e tali tonu. Ona whai mai leo a Keripa ia Paulo. O se mea iti ona e whaaliliuina leo a ue whai ma Kerisiano. Ona whai atu leo o Paulo. O te aio I atu lava I le atua. Ia leo se mea iti, po se mea te le. Aia pei o au nei. Ele na o oe. Ai ato foi mai e o whaafofonga mai o malava ia te au I le nei aso. Ia whape lava o tau. Ai tupe ia o nei fusi. Ua whape atu o ia. Ona tula I leo le tupu ma le li. Ma Berenike ma e sa nofo ma I latou. Ua ane I latou. Ona whetau tala I lea. Ua whape ane. Ua le whaia e le nei tangata se mea tatawa I le oti. Po o le fusifusia. Ona whai atu leo a Keripa ia fesu. Ana levala aule nei tangata ia Kaisara. Po ua mawhai ona tu wantu ia te ia yangu.